Assalamualaikum sahabat jahit. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan cara mengoperasikan mesin jahit portable. Nah, pada mesin jahit portable ini dia bisa menggunakan adaptor maupun baterai. Nah, ini injakan pedalnya dan ini adaptornya. Kita susun ya. Colokkan tombol pedal ini. Ada lubang dua, di sini bagian atas kita letakkan di bawah, dan sekarang kita colokkan adaptor ke bagian yang nomor 2, lalu kita colokkan. Pada mesin jahit portable ini juga bisa menggunakan baterai, ada bisa dibawa. Ini belakang ini kita buka, baterainya ada 4 tipe A2. Oke, sekarang kita mulai. Masukkan skoci, benangnya arahnya seperti ini. Seperti ini, lalu kita gunting. Benang ini harus di dalam ya. Sekarang kita tutup seperti ini. Nah, sekarang kita masukkan benang. Arah benangnya seperti ini ya teman, jangan terbalik. Kalau terbalik dia tidak bisa jalan. Lalu kita buka ini. Masukkan ini, kita tekan. Nah, sekarang kita masukkan benang ini. Perhatikan ya, masuk ke dalam lubang ini pelan-pelan, lalu kita tekan ke sini, kita masukkan ke lubang ini. Harus pas ya. Dia seperti ini, jangan terbalik. Sekarang kita putar untuk mengeluarkan benang yang di dalam skoci. Bisa lihat sahabat, benang yang di bawah skoci sudah keluarkan. Nah, sekarang kita sudah bisa memulai menjahit, dan kita hidupkan lampunya. Nah, seperti ini. Kita ambil kain, angkat tuas yang ada di belakang, tuas ini. Nah, saat menjahit, turunkan tuasnya, dan kita putar sedikit untuk menyentuh jarum ke dalam kain. Benang ini kita letakkan di bawah seperti ini. Kalau kamu ingin menjalankan dengan on off, dia akan jalan sendiri. Nah, tapi kalau kamu mau menggunakan pedal, ada pedal di bawah. Nah, kamu pijat. Kalau kamu ingin melambatkan kecepatan, bagi kamu yang pemula yang masih merasa kaget, kamu bisa merendahkan kecepatan seperti ini. Ada perbedaannya, perubahannya. Nah, saya pencet lagi untuk yang cepat. Untuk mengangkat kain, kita harus putar lagi dia ke arah kemarin, lalu angkat tuas,
Oke, begitulah caranya. Oke, beginilah caranya untuk mengoperasikan mesin jahit portable.